donc vous êtes éleveur à Coudray-au-Perche. Oui. Le domaine s'appelle la Guillonnière, hein, c'est ça. Et ça fait 40 ans que dans ce domaine vous élevez des vaches. Mon mari 40 ans et moi une trentaine d'années. Oui. Alors vous avez choisi donc de faire de la blonde d'Aquitaine, qui est d'une origine assez récente, dans les années 60, c'est ça à peu près? C'est une race qui est assez jeune, qui est issue de 3 rameaux. Oui. Un rameau de la blonde des Pyrénées, la Quercy et la Garonnaise. D'accord. Alors qu'est-ce qu'elle présente? Alors c'est la troisième hein, sur le territoire français? Voilà, la 3e race à viande du territoire français. Il y a très longtemps, quand il n'y avait pas de tracteur, c'était une race pour travailler dans les champs. Ah bon? Oui. C'était une race de trait, on appelait ça. Et aujourd'hui, c'est une race purement pour la viande. C'est-à-dire le lait qu'elle produit, cette vache-là, c'est uniquement pour le veau. Ah d'accord. Alors qu'est-ce que vous y trouvez comme avantage? Déjà au niveau gabarit, hein, c'est une vache de très grand gabarit, Oui. avec beaucoup de longueur et beaucoup de finesse. C'est extrêmement fin de cuir, de poils et avec une qualité de viande exceptionnelle. Exceptionnel, oui. En tendreté, et c'est une viande qui est très peu gras. C'est-à-dire une viande tout à fait moderne quand on a besoin au niveau diététique. D'accord. En quantité, vous m'avez dit, par bête? Ça c'est une race qui peut facilement produire 500 kg de carcasse. Ah oui, quand même. Hein, et bon, une vache comme ça, bien engraissée, elle peut peser jusqu'à 700 kg de carcasse. Alors vous avez 150 bêtes, je crois, c'est ça à peu près? 150 animaux, oui. Oui. C'est très prenant, le métier d'éleveur? Très prenant parce qu'en plus on fait de la génétique, c'est-à-dire on fait des transplantations embryonnaires. Vous faites, d'accord. Oui. On fait des concours. On est beaucoup partis, oui. Pas partis, mais beaucoup prises par notre métier. Alors cette transplantation, vous ne le faites pas depuis longtemps, si? Si, depuis 87. Ah oui, quand même. Oui. Ça fait plus de 20 ans qu'on fait la. Alors quel est l'avantage justement de faire... La transplantation embryonnaire, c'est l'avantage de produire plus de veaux avec une bonne vache. C'est-à-dire une vache comme celle-ci, par exemple, on la traite hormonale comme on fait avec les femmes. Hein, c'est la même chose. Une femme qui ne peut pas procréer, par exemple, on fait un traitement hormonal pour qu'elle donne plus d'ovocytes. Et une fois après le traitement, on les prélève. Il y a un camion laboratoire qui passe. C'est assez facile parce que c'est par le vagin. On a introduit juste un tuyau. On fait un lavage des ovaires. Et avec le liquide, les embryons sortent. Alors c'est une façon assez facile à faire. Et après, ces embryons-là, on les met en place dans les vaches qui, économiquement, n'ont pas de valeur. Ah d'accord. On fait ça dans des petites vaches, parfois même des normandes qui n'ont pas de valeur. Il y a plusieurs possibilités. Et bon, comme ça nous permet de multiplier le nombre de veaux, parce qu'une vache comme ça, normalement, elle fait qu'un veau par an. Et là, ça nous permet d'avoir 5, 10, 20 veaux du même génétique. Ah oui, d'accord. Alors quand vous dites on a 150 bêtes, est-ce que c'est un maximum pour votre élevage ou pas? Ah oui, parce que nous, on a plutôt tendance maintenant à diminuer, parce que dans 2 ans et demi, mon mari est à la retraite. Oui. Donc on peut considérer que 150 bêtes c'est vraiment un maximum. Pour nous aujourd'hui, oui, on ne peut pas faire plus. Vous êtes nombreux en Eure-et-Loire? Dans le Perche, il y a encore un peu d'élevage, même si il y a encore quelques régions, mais bon, pas en Beauce forcément, il y en a très peu. L'Eure-et-Loire, c'est pas un grand département d'élevage, non. Il y a à peu près 45 000 vaches en Eure-et-Loire, tandis dans l'Orne, il y a 10 fois plus. Ah, vous êtes aussi céréalier? Oui. Hein, vous avez 60 hectares à peu près en exploitation, c'est ça? Il y a 120 hectares, il y a 60 hectares de céréales et 60 hectares de prairies naturelles. Donc céréales qui sont utilisées en autonomie, pour l'élevage. Les vaches, tout l'été, elles passent au pré. D'accord. Eh bien, merci Angèle pour ces informations, merci. Avec plaisir. Bon, bonjour Daniel, vous êtes donc exploitant à Tivard depuis longtemps? Depuis, on va dire, trentaine d'années. Trentaine d'années. Ouais. Donc vous êtes céréalier et éleveur. Céréalier éleveur. Et vous avez 120 bêtes à peu près, ouais, ça. Voilà. Alors 120 bêtes, c'est tout le cheptel confondu, c'est-à-dire les vaches adultes, les élèves, les jeunes veaux, c'est 120 bêtes. D'accord. Et vous avez choisi de faire de la charolaise? J'ai choisi de faire de la charolaise, oui, mais c'est ce que je disais, parce que par absorption, on est passé de la normande à la charolaise par des croisements successifs. On est devenu charolaise en race pure, par des croisements successifs. Et ensuite, on a des charolaises parce que on a de l'élevage, entre autres, parce qu'on est sur le bord de l'Eure, où on a des prairies permanentes.
Ouais. qui sont inondables et donc on ne peut pas les exploiter en céréales. C'est pour ça qu'on a un élevage de bovins. Si mes souvenirs sont bons, d'ailleurs, vos vaches, on les voit quand on va au château d'Espoir, là. Voilà, Hein, et de Goindreville à Fontenay-sur-Eure, et voilà, ouais. sur la vallée. Elles sont bien, là. Oui, tout à fait. Oui. En ce moment, un peu moins parce que on subit une sécheresse assez terrible. Hein. Les prairies sont transformées en paillassons. C'est vrai, oui. Les gens, je ne sais pas si les gens en ont conscience, mais chez nous, oui, si on a une sécheresse terrible là, depuis le début août. Même qu'on est comme ça au bord de... Ah oui, Ah oui. Ben, on n'a pas eu d'eau du tout ou des petites pluies de 3-4 mm qui sont insignifiantes. Et donc on est en sécheresse et là ça s'accentue avec le vent d'est et tout ça. Non, on est en sécheresse. Donc les prairies sont comme un paillasson et en ce moment on alimente les animaux aux prés, on les nourrit parce qu'il n'y a plus suffisamment d'herbe à manger dans les prés. Donc c'est une charge Oui. supplémentaire actuellement. Oui, oui, mais bon, ça c'est un des inconvénients de notre métier. Ouais. Si on décide de faire le métier d'agriculteur, il faut se mettre ça dans l'esprit qu'on travaille encore avec le temps. Bien sûr. Et qu'on ne décide pas pour lui. Donc s'il a envie d'être généreux, il est généreux. S'il a envie de nous poser des petits problèmes, il nous pose des problèmes. Alors il faut avoir une certaine philosophie à ce niveau-là. Bon, ben, c'est comme ça. Alors quel est l'avantage, les avantages et les inconvénients, s'il y en a, de la charolaise? Les avantages de la charolaise, pour moi, c'est une vache relativement rustique qui s'adapte bien à différents territoires, quasiment à tous les territoires, puisqu'on en retrouve partout en France, dans toutes les régions de France. On en retrouve partout aussi au niveau mondial, hein, partout. Ouais. Alors ses origines, vous m'avez dit tout à l'heure, c'est fin 19e. C'est le Nivernais. Oui, mais fin 19e à peu près. Hein. Oui, donc c'est là, je pense. Oui, ses origines avec Herbouc et tout ça, oui, c'est dans ces moments-là, dans ces années-là. D'accord. Alors pour moi, c'est une race assez rustique qui s'adapte bien, qui est assez facile à amener. Ses inconvénients, elle est réputée pour ça, des vélages difficiles et qu'il faut surveiller attentivement. Qu'on essaie d'améliorer justement par un peu d'insémination. Et là, bon, on a le choix des taureaux à vélage facile, donc on essaie d'améliorer un peu on essaie d'améliorer ces problèmes-là, qui sont un de ces problèmes importants. Alors par rapport à d'autres métiers d'élevage, éleveurs de bovins, il y a des contraintes particulières Disons que par rapport à un éleveur laitier, c'est sûr qu'on a beaucoup moins de contraintes quand même, puisque les laitiers, il faut qu'ils soient là tous les jours pour la traite et toute l'année. Tandis que nous, bon, nos animaux, nous là, restent 8 mois de l'année dans les prairies quand même. Sur 12 c'est déjà pas mal, donc bon, là il faut assurer une surveillance et ensuite on les rentre 4 mois l'hiver puisque en stabu pour les vélages, pour les avoir sous la main sous les vélages. Alors bon, l'hiver on a un peu plus de travail quoi, puisqu'il faut les surveiller, les alimenter, mais sinon c'est quand même moins de travail, moins de présence qu'une normande. Tout en spécifiant bien quand même qu'il faut une surveillance permanente, même dans les prairies. On peut toujours avoir des soucis, donc il faut les surveiller toute l'année quand même. Ça, c'est indéniable. Alors, vous êtes céréalier aussi, donc quel est, on va dire, avec double casquette, alors plutôt éleveur ou plutôt céréalier? Oh, plutôt éleveur. Plutôt éleveur, de cœur aussi? Ah oui. C'est vrai? Oui, c'est totalement différent, c'est beaucoup plus... C'est peut-être banal ce que je vais dire, mais c'est vivant un animal. Et puis nous dans le métier de naisseur, là on est au départ de la vie de l'animal. Donc quelquefois quand on a des vélages difficiles qu'on réussit à bien amener, qu'on a le veau et la mère, tout se porte bien, tout ça, on a du plaisir, on a de la satisfaction. Alors que quand vous avez un beau champ de blé, bon, vous le regardez, mais c'est un beau champ de blé, il réagit pas, il vous dit que il ondule avec le vent. Oui, c'est beau aussi, c'est vrai. Mais l'animal réagit, c'est pas de la... Non, c'est totalement différent. Moi, je suis plus passionné par le monde de l'élevage que... Et puis même au sein des éleveurs, c'est pas tout à fait pareil, quoi. Vous n'êtes pas très nombreux en plus en Eure-et-Loir quand même. Ah bah non, je crois qu'il doit y avoir 50 000 bovins, un truc comme ça en Eure-et-Loir. Puis en plus, surtout dans notre secteur, là on est nous dans le secteur de Tivard, on est quoi? On est 4 éleveurs là. Avec des troupeaux de une cinquantaine de vaches. Puis j'ai un voisin, une vingtaine de vaches. Non.